Chère gravité, je pouvais palper les mots de son cœur, dans l'esprit de la lettre des paroles qui sortaient de sa bouche. J'ai ressenti sa détresse d'espérer. J'ai flirté avec la poésie cachée dans ses yeux. Telle une institution religieuse, elle aspirait à une paix sacerdotale au plus profond du champ de bataille de son âme. Son cœur était pour elle la machine la plus complexe. Il l'avait menée en bateau auparavant, lui faisant croire à des stupéfiants mensonges. Elle croyait avoir véritablement aimé. Elle a mal aimé. Quel mal-être. Cette parodie du véritable amour altéra même sa complexion de peau. Son visage souffrait des conséquences de son incrédulité. Mais refusant d'admettre sa chute, elle ne concéda pas. Ne considérant pas comme étant réelle la chose pour laquelle elle pria sans cesse. Elle n'était en fait pas prête à supporter la lumière. Il était bien trop lumineux. Et pourtant, sans avoir honte des ténèbres de la belle, cet amant a attendu patiemment qu'elle guérisse. Il lui témoignait sans la toucher une compassion passionnée, inconnue de son sein, une intensité qui fit grimacer son corps. Aux apparences d'une frêle créature, elle semblait avoir si peur. Mais hélas, une fois guérie, la voilà souriante avec des mains remplies de sang. Elle ne souriait pas comme un enfant frénétique, plutôt tel un aliéné. Indifférente meurtrière de ce poète pèlerin qui servait pourtant de traiteur à son cœur affamé. Elle ouvrit sa poitrine et sans pitié broya son cœur en innombrables morcelles. En réalité, elle n'était pas à la recherche du véritable, elle voulait une réparation, des représailles. Elle voulait ressentir le frisson macabre qu'éprouve un assassin lorsqu'il tremble d'excitation en digérant le dernier souffle de sa proie. Elle se sentait féministe au contrôle. Satisfaite d'avoir enfin pu se jouer d'un homme, elle se réjouissait d'avoir obtenu sa vengeance sur un des leurs. Comme une louve déguisée en brebis, elle feignait d'être misérable. Quel diabolique évangile! On dit que le toxique est la nouvelle tendance du XXIe siècle, que la gentillesse et la douceur ne sont plus attrayantes pour la plupart. Nous nous sommes donc tous trompés sur ce conte Disney. Il n'y a jamais eu de baiser salvateur, car elle était à la fois la belle et la bête. Incroyable grâce, quelle mélodie mélancolique, un cœur brisé qui demeure ébranlé par l'amour. Ce pèlerin jura de ne plus tomber amoureux demain. Mais comment pourrait-il? Car pour lui, l'amour n'a jamais été esclave, mais maître de sa douleur à sa plume, tableau entaché, de son sourire superficiel aux profondeurs de son âme, où se trouve celle qui comblera son cœur. Son absence est lourde comme la pesanteur, comme toi, ô chère gravité, avec tes 9,8 mètres par seconde au carré.